Apanya yang enak? Tadi kan martabak. Martabat. Martabat pakai T. Bocah, ente mau jaware kek, ente mau apa? Aneh kagak takut. Tuh, adepin dia. Ayo. Lah, kok aneh, Kai? Kan ente senior, biar ada fungsinya dikit apa? Dari tadi aneh mulu yang ngomong. Ah, apaan? Tanjidor. Senior, senior. Gua gites juga nih lama-lama nih bocah. Oh, jadi nih tiang listrik ada kolektor baru ya? Iya, kenapa? Pantes kardusnya masih nempel, masih ada garansinya bang. Iya nih bang, kita nggak bisa ngomongin dari bahaya apa bang? Set, ya kakak bisa lah. Yang ada martabat kita turun. Hah? Wah enak tuh. Apanya yang enak? Tadi kan martabak. Martabat, martabat pakai T. Sini nanti ada penanai, aneh tanam nanti kayak pakai buton. Siapa takut? Ayo. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Aneh yang jadi wasitnya. Oke. Ya. Woi penonton. Woi. Kan aneh bilang apa kan? Punya babi kagak bisa diandelin. Di mana-mana kalau anaknya lagi berantem, harusnya kan dipisahin. Ini malah jadi wah. Ah, udah dah. Punya anak lotokan banget segala tentang Belanda sudah dilawan. Ampun, Bang. Pulang, pulang. Thank you.